Hello friends, mui ecche tomare ekkan dol jaga degem, Nobinchora area-t. Ekkan adamo sere jaga, hono jaro bidire jaga noi. Ei se point-o se por ei siyot olode jagagan. Te puro brick soling pot age, bor hi hoide tipper truck jei pare. Ar olotte rongor jiyen degor pottan, siyen olode National Highway number 8. Ei se National Highway-ttun motamuti 1.5 kilometer se brick soling pottanodi guri jei paide ai. Ei se pointer bo jindi jar, ei sindi guri ei jei paide ai main jaganot. Ei se pointer bo so jindi guri jar, ei se hudu jeinei je mui ekku zoom in gurim. Ei se el el guri je gacchun degor ekka halocche guri. Ei mui pointer bo gure gure degongor. Ei se uju olode main plot-to aide. Iyot 3.5 hani LOT jut agede ai. Sakkon gaj agon, tar pore horoi gaj agon, sigun beji para jabo. Ar hiju sakkon gaj already malikkoi bejje, te bagi jigun agon sigun tumi beji pariba. Bejode hono osubide no obo. Te iyen olode se jagagan. Ikkunu mui practically main jagat ninui ikko video clip degangor, tumi so. Ei ye, iyen olode entrance side de. Entrance anor sero hittedi manjor dol dol ghor plus bagan age. Te ei suguri gacchun jiyot thum oye, jiyot thum oyon ei siyottun duri ador denedi side-ot so ei se. Screen anot se por ador denedi side-ot, iyen olode starting point jagaganor. Indi gurinei jeinei jei hi hoide goda denedi side-to ai. Te denedi side-to-yo puro noi, ekkena dor na, doro hi hoide 10 meter, ar ekko manjo jaga 10 meter poredi se jagagan. Te iyen olode oboladi jeinei jei last point-to ai. Te ikkunu so hi hoide ador bangedi je plot-to age, ei sibe olode main plot-to ai, ador bangedi. Te main pottanottun motamuti 10 meter, 10-12 meter olode ar ekjono jaga, ei se poredi te main jagagan. Tobe podor osubide nei, pod, ei hi hoide bana somuddiran ekkena iye de ai, pottanottun dhurin 10 meter song arekjonor, hintu di hittedi ei main jaganot jebar pot age. Sennoi mane hono bejal nei, ekkore direct podo loge jukto. Bana ui moddor je portion an age, siyen 10 meter song arekkor pocche de ai. Tobe aja gorong siyeno hoito pa jei pare, tobe siyenor hono hoda batta no oi. Jehetu podor subide age, te se jagagan loinei lab nei. Ar loleo loi para jebo judi se malikko raji oi de oi, sen porobortite dega jabo. To main je 3.5 hani plot-to age, se plot-to hub dol, mane ekkore hama noi. Sot motamuti ekka dojar loi madi hai bile diyen ghor aramse helibo. Bor bor udon loi niloi diyen ghor aramse helibo se 3.5 hani jaganot. Ar toledi mukke fishery agon, fishery loi border, mane land connected, hono simana nei de ai, water mane surface-ot se simanagan pocche de ai. Te tumi so, mui ikko ar jaganor bepare hissu no hom, tumi scenery gun so, jagagan hedokke, mui jiddur parong lamba guri video guribar chesta gocchong, bej lamba gurile do osubide, tomattun sebar alsi guribo, tuo 6-7 minute lamba oi jeyegoi video bo, tumi so. Ar judi monot pore de oi, call goccho, mui tomare on the spot visit gorem boi. O, aro ekkan hoda hobar mui puri pelung oide. Siyen olode ei Nobinchora bajarodi ekkan shortcut pot age. Tobe sindi gari ba bike ei no pare. Karonan olode moddedi train-o pottan agede senotte. Ar sindi guri judi adinei ei jaganot ebar sode oi, motamuti 400 meter sanne adinei, 350 hoite 400 meter adinei eja puribo ei jaganot Nobinchora bajarottun. Ar gari loi otoba bike loi judi tumi ebar sode oi sale ui main road-tudi undi guri gurinei ole ei 1.5 kilometer eja puribo de ai, Somapuri uguredi bidire mukke. Ar ei location-anottun Pejattol main bajaran motamuti 5, 5.5 kilometer. Se 5, 5.5 kilometer-o bidire thana hoite arambo guri block office, school, bajar bek pebade ai Pejattolor. Ar Nobinchora bajaran do iyot oi, hi hoide, Tekkotta dile male 350 hoite 400 meter, ar Nobinchorar je high school-an age, sen motamuti oi gari loi, gari di, gari pode pode gele male hottoman ar obo, ei prai 2 kilometer-o sanne obode ai Nobinchora High School-an. Te location-an olode sedokke. Te ekku tumi so obol video bo.